Yoo, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kafukafu kple akpedada ye dze ne mía Aƒetɔ Mawu to Via Yesu Kristo dzi. Ee, zi ale yi ke míewɔnɛ nenema, gaƒoƒoa gava ɖo be míagayi ɖe eh, Mawu ƒe nya me ne míaƒo nu eye míakɔ agbenya la, enya yi ke hena ame ɖe agbe, yi ke nana agbe mavɔ la be míagayi ɖe edzi. Yoo, hafi míayi ɖe edzia, edze be mana enya ta. Ta míaƒe egbe be nya ta ye nye dzimetrɔtrɔ. Dzimetrɔtrɔ. Ee, via le yi ke mía katã míenye nenema be nuvɔ̃wɔlawo ye míenye be ta wodzi mí le nuvɔ̃ me. Eye wodzi mí ɖe nuvɔ̃ mea, ehiã be mía atrɔ míaƒe agbenɔnɔwo. Edze be míaklɔ mía ɖokuiwo eye hafi míazu ame kɔkɔe, ame yeye le eh, Mawu ƒe ŋkume. Eye esia mevana eme ne metrɔ edzime o. Ta dzimetɔtrɔ ehiã na amegbetɔ amegbetɔ ɖesiaɖe. Ne míakɔ ate gbe ɖe nu yi gblɔm melia dzia, míayi ɖe eh, Romatɔwo ƒe agbalẽ, Romatɔwo ƒe agbalẽ eta tɔ̃lia, Romatɔwo ƒe agbalẽ eta tɔ̃lia, míayi ɖe kpukpui eh, blave vɔ etɔ̃. Romatɔwo ƒe agbalẽ etɔ̃lia, kpukpui blave vɔ etɔ̃. Mawu ƒe nya gblɔ esia le afi ma. Elabena wo katã wɔ nu vɔ̃, elabena wo katã wɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo ŋuti. Elabena wo katã wɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo ŋuti. Ee, elabena amegbetɔ ɖe sia ɖe wɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã mía ŋuti. Ta Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ma ya ye le míaƒe nu vɔ̃wo ɖe ge. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la ye le míaƒe nu vɔ̃wo ɖe ge. Eyi míewɔ nu vɔ̃ la, ye na be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe megale mía ŋu o. Eyi míewɔ nu vɔ̃ la, ye na be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe megale mía ŋu o. Eyi Mawu ɖo amegbetɔ tso gɔmedzedze la, Mawu wɔ Adam kple Eva wonye ame kɔkɔe. Eɖi aɖeke menɔ wo ŋu o. Enya aɖeke meku ɖo wo ŋu o eye wonye ame kɔkɔe le Mawu ƒe ŋkume kaka va se ɖe gbe ma gbe yi ke Eva wɔ nu vɔ̃ ye wòse dan la ƒe nya ye wòkɔ atikuku la, atiku sesẽ la ye wòɖu ye wòkɔ na Adam hã ye wòɖu. Ya ye xlẽ mía amegbetɔ kɔ ɖe nu vɔ̃ me le Mawu ƒe ŋkume. Ye ta Romatɔwo ƒe enya Nyata etɔ̃lia, kpukpui blave vɔ etɔ̃lia gbɔgblɔm na mí be, Elabena wo katã wɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo ŋuti. Ame yi ke Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã ŋuti la, ame yi ke Mawu ƒe ŋutikɔkɔe mele edzi o, mele esi o, mele edzi o ye hiã nene be Mawu ƒe ŋutikɔkɔea. Gake le gɔmedzedzea, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nɔ amegbetɔ ŋuti hafi amegbetɔ va wɔ vodada to nu vɔ̃ wɔwɔ me ye wòda le Mawu dzi. Eye tso ema dzia, míezu nu vɔ̃ wɔla be edze be míatrɔ dzime akɔ míaƒe agbewo akɔ atrɔ ana Kristo ale be ne míakpɔ agbe mavɔ. Eye ta ehiã edzimetɔtrɔ. Eye kɔ yi ɖe edzi la, Míahiã, mía, míaxlẽ Yesaya, Yesaya eta bla, blane vɔ atɔ̃lia. Yesaya eta blane vɔ atɔ̃lia. Míaxlẽ kpukpui 25. Yesaya eta 45 kpukpui 22. Mele esia xlẽ ge le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yesaya ta 45 kpukpui 22. Mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã, mitrɔ ɖe ŋunye, eye mina woaxɔ na mi, elabe elabena nyee nye Mawu, ɖeke megali o. Mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã. Esia le xixe kɔnea katã yɔm, mía amegbetɔ katã, anyigba ƒe mlɔenuwo katã, womeɖe ame aɖeke le eme o. Ta mía katã le anyigba dzi la, wo mía yɔm, Mawu le mía yɔm to Yesaya dzi be mía katã míana ne yeaxɔ na mí. Eye wògbɔgblɔ le afia be, eye mina woaxɔ na mi. Mina woaxɔ na mi. Nu yi ta ehiã be nàna woaxɔ na wòa enye be, elabena nyee nye Mawu, ɖeke megali o. Elabe ne nàkpɔ xɔname la, ne nàkpɔ ɖeɖe la, edze be nàdze Mawu ƒe yome. Eye nàdze Mawu ƒe yome to Via Kristo yi ke va ku le atisoga nu ɖo míaƒe nu vɔ̃wo ta. Edze be nàdze Mawu ƒe yome. Eye ne èdze Kristo ƒe yomea, hafi nàke ɖo Mawu ŋu. Ne mèdze Kristo ƒe yome o la, mète keke ge ɖe Mawu ŋu o. Eya ta dzimetɔtrɔ ƒe yɔyɔ ye Mawu wɔwɔm na mí le afi sia to Yesaya dzi. Eyi gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu to Yesaya dzi le afi sia. Egbɔgblɔ be, Mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã, mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã. Mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã, mitrɔ ɖe ŋunye, mitrɔ. Esia yɔm be dzimetɔtrɔ, mitrɔ ɖe ŋunye, mitrɔ ne miakpa ŋgɔ, mikɔ, mitrɔ ne miadze ŋgɔ Mawu, mitrɔ ɖe ŋunye, eye mina woaxɔ na mi. Eye Mawu to Yesaya dzi nu ƒom na mí be yesɔ gbe le yeƒe dzime, yeƒe dzodzro me be yeaxɔ na mí amegbetɔwo. Mina woaxɔ na mí. Esia ta Mawu le mía yɔm be míatrɔ dzime. Mina woaxɔ na mí elabe Mawu bubu aɖeke meli o. Ya ye ɖeka koe nye Mawu. Nye nye Mawu ɖeke megali o. Ta nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, edze be míatrɔ edzi me. Eye kɔ yi ɖe edzia, míaga axlẽ le edɔwɔwɔ, dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ le nubabla yeyea me. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta wuiadrelia Kpukpui blatɔ̃lia, Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ eta wuiadrelia, kpukpui blatɔ̃lia ke va se ɖe blatɔ̃ vɔ ɖekɛ. Mele esia xlẽ ge le nye Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye ɣeyiɣi siwo me womenya ŋu o la, Mawu ŋe aɖaba ƒu dzi. Ke azɔ la, ede se na amewo katã le afi sia afi bena woatrɔ le woƒe dziwo me. Haleluya! Eye ɣeyiɣi siwo me womenya ŋu o la, Mawu ŋe ƒe aɖaba ƒu dzi. Egɔme nye be eyi amegbetɔ menya nu la, nu vɔ̃ yi ke Miewɔ kaka va se ɖe afi ma, Mawu kɔ le mía ke. Mawu ŋe aɖaba ƒu dzia. Eƒe gɔmesesee nye be Mawu wɔ abe ne ɖe mekpɔ míaƒe nu vɔ̃wo mawo nene o eye wòmia ŋku ɖe edzi eye to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nu me míele esem le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ me le afi sia be Mawu ŋe aɖabaƒu dzi. Ke azɔ la, ede se na amewo katã le afi sia afi, Mawu de se na amewo katã le afi sia afi bena woatrɔ le woƒe dziwo me. Woatrɔ le woƒe dziwo me. Nu ka Mawu wɔ? Mawu de se ne amegbetɔwo katã le afi sia afi be woatrɔ le woƒe dziwo me. Be míatrɔ dzi me, míada nu vɔ̃ wɔwɔ ɖe míaƒe megbe eye míadze azɔli yeye gɔme adze Kristo ƒe mɔ dzi, adze Kristo dzidzi, ale be ne míeke ɖe Kristo ŋu ye míeʋu míaƒe dziwo nɛ, míekɔ mía ɖokui kɔ de asi nɛ ko ɖa, Kristo le mía kplɔ ge ayi ɖe Mawu ŋusẽwo katã tɔ gbɔ. Elabe Kristo ŋutɔe nye emɔ yi ke kplɔna ame kɔ yina ɖe Mawu gbɔ. Eye Kristo gayi edzi wògagblɔ be Ye nye nyateƒe eye ye ke nye agbe. Agbe ka ƒe nya gblɔm Kristo li o? Ele agbe mavɔ ƒe nya gblɔm. Edze be nàkpɔ emɔ sia yi ke nye Kristo. Eye nyateƒe sia nanɔ na, na, nanɔ nyateƒe sia me. Nàna be nyateƒe sia natrɔ wò agbe. Nyateƒe si le, si nye Mawu ƒe nya, agbenya la, e, ele abe dɔyɔnu ene, atike, eye ne nyateƒe sia ɖo wò lãme la, ayi ɖe wò gbɔgbɔ kple luʋɔ kple wò ƒu kple wò ametia blibo katã me, eye wòana be nàzu ame yeye, eye ne wò velia ke ɖe ŋuwò la, ado dzesi eye wò gbɔgblɔ ge be, E, Ame ya etrɔ dzime. Ke dzimetɔtrɔ ehiã ne mía amegbetɔwo katã. Eye kɔ yi ɖe dzia kpikpi eh, blatɔ̃ vɔ ɖeke eh, dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ eta eh, wuie adrelia kpikpi blatɔ̃ vɔ ɖeke. Elabena eɖo ŋkeke si dzi wole ʋɔnu drɔ̃ ge xexea godoo le dzɔdzɔenyenye ŋu to ŋutsu aɖe si wòɖo la dzi eye wòle xɔse ɖom ɖe amewo katã le esi Wofɔe ɖe tsitre tso ame kukuwo dome la ŋuti. Eye Mawu le xɔse ɖom ɖo ɖa mí be míaxɔ, míaɖo xɔse. Eye wòɖo ŋutsu aɖe ɖe ɖa. Ŋutsu ma le nye Kristo. Eye Mawu ɖe fia mí be Ye nye Mawu be to ŋue ŋu la, Mawu bubu aɖeke meli o. Ya ye ɖeka koe xɔna na ame. Ye ɖeka ko dzi nàto ne nàxɔ, na, na, nàkpɔ xɔxɔ, nàkpɔ ɖeɖe. Be ta ye ta Mawu fɔ Kristo le ame kukuwo dome to eƒe ŋusẽ me. Ye wòkɔ na mí kpɔɖeŋu ne míaɖo dzesi bena Ye nye Mawu, be ame bubu aɖeke mexɔna na ame o. Eyi ta be míatrɔ dzime. Míatrɔ dzime, míakɔ míaƒe agbewo katã, agbe bliboa katã akɔ aɖe asi na Mawu to Via Kristo dzi. Míadzidzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ, míadzidzɔ Nu vɔ̃ wɔwɔ, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Míadzidzɔ ekunyanyra, míadzidzɔ amesrɔ̃dzidzi, míadzidzɔ efififi, míadzidzɔ alakpadada, míadzidzɔ ŋubia. ƒe agbenɔnɔ, míadzudzɔ ŋutasesẽ, míadzudzɔ enu yiwo katã ko nye nu vɔ̃ elabe nu vɔ̃ sue aɖeke meli o. Nu vɔ̃ aɖeke meli ya be o nu vɔ̃ ya nu vɔ̃ sue aɖe wònye eya melolo o. Nu vɔ̃e nu vɔ̃ wònye le Mawu ƒe ŋkume eye nu vɔ̃ la ehena mí ɖa le Mawu ƒe ŋkume. Ta edze be míatrɔ dzime, míadzudzɔ nu vɔ̃ ne míadze agbe yeye me le Kristo me. Míayi ɖe Kristo ƒe ŋkume. Ne ehiã be míafa avia, míafa avi eye míado dzesi be, Ao Aƒetɔ, mewɔ nu vɔ̃. Esiwo katã nye vɔ̃ le wò ŋkume la ye mewɔ. Ta mele wò biam be, Ao, kpɔ nublanui nam eye nàkɔ nye nu vɔ̃wo kɔ kem. eye nàɖom ŋusẽ, nàna mazu ame yeye, ale be madze wò mɔ dzi, eye madzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ, eye mawɔ wò lɔlɔ̃nu. Eye Kristo efia eƒe apostolowo, ame yiwo dze eyome la, efia wo ye wòna wonya be le gbedodoɖa me la, wonenɔ gbɔgblɔm be, Fofo, na wò lɔlɔ̃nu neva eme. Ta míanɔ Mawu biam be nena eƒe lɔlɔ̃nu ne wòava eme le míaƒe agbe me. Be agbe yi ke nye agbe yaka, agbe yi ke mekɔ Kristo ŋkɔ ŋu, agbe yi ke nye agbe baɖa ye míenɔnɔm le egbe ma gbe la, be míadzidzɔ le eŋu eye míadze agbe yeye gɔme le Kristo me. Míadze agbe yeye gɔme, míadzudzɔ nu vɔ̃ wɔwɔ, míaɖe mía ɖokui do go le nu yiwo katã mekɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti o la, eye míaʋu míaƒe dziwo na Kristo ale be ne wòage ɖe eme. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, Mawu ƒe asi sesĩe nenɔ mia dzi eye nyati sia nedze ame aɖe ƒe to me nedze ame ɖe gbɔ ale be ne wòado dzesi be yenye nuvɔ̃wɔla, be ehiã na ye be yeatrɔ, yeatrɔ dzime ene yeadzudzɔ nuvɔ̃wɔwɔ ne yeadze agbe yeye me le Kristo me. Ke nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, Mawu ƒe asi sesẽ nenɔ mia dzi, eye míegale ge do ge ke le venyigba dzi agayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ kple Mawu ƒe nyawo dzi. Kafukafu kple akpedada míekɔ na Kristo. Kafukafu kple akpedada míetsɔ na Mawu to Via Kristo dzi. Amen.